Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing. Kơmơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbơi. Đung hyu tơlơi pơhiăp tar ƀar anih ta pơ plơi kiăng kơ ană ƀuôn sang kơsem dlăng laih dơ̆ng hăng tơlơi lŏm ta ta ƀuh. Tơlơi rŭng ta ƀuh, tơlơi kơƀah ta ƀuh, tơlơi tơnap tap, tơlơi rŭng răng lŏm ta ta ƀuh ƀơi anăp ta hơdip jên jai lăn anai. Yua anŭn met wa ah, anai lĕ giăm truh sa abih laih kơ thŭn sô. Blan sô anai giăm truh kơ blan phrâo, tŏ nao thŭn phrâo mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai ta kiăng tơlơi phiăn dơ̆ng abih bang bruă hơdră tar ƀar lŏn ala anai, hrơi anai ta prăp mĕt kơ hrơi Noel. Đa tơm trăng, đa ngă sang, đa pơhiam sang, đa pơh weh sang, đa lŏm ta hăng tơlơi sum ao čut, đa prăp mĕt dram gơnam, đa lui tơlơi hơdip ta lăn anai ta kiăng ngă, čang jai ta hơdip lăm met wa ah. Yua anŭn tơlơi anai mơi bơni tar ƀar anih ta pơ plơi, wơ̆t pơ adoh anih lŏn čar Việt Nam, hmâo kơ tơlơi rŭng răng tăp năng, hmâo hăng tơlơi hơ̆k mơak biă. Laih dơ̆ng mơi dŏ tơngrah lŏn čar Thái, hmâo lŏm ta mơ̆ mơi ƀuh kơ tơlơi truh, wơ̆t kơ tơlơi rŭng răng, wơ̆t tơlơi mơak. Yua anŭn ayŏng adơi ah, plơi pla rơkâo khăp pap abih bang mơ̆ng tơ ih sem dlăng kơ mơi ruă ruê, mơi hmâo ta kơt ôh čuh lŏm ruă ruê. Kơnơ̆ng mơi hmâo hăng tơlơi asăp, tơlơi pơđung blŭ, hăng tơlơi yet lê. Djăp anih, djăp kwar, đung hyu kiăng ană ƀuôn sang ta thâo sem. Lĕ pơñen bruă čang jai ta hơdip lăn anai. Yua ta hơdip lăn ala anai ƀu hmâo ôh, ta ƀu hmâo pơkiăng pơmơak. Mrô sa ta tui ĕp hăng tơlơi hiam. Mrô dua kiăng pơmơak sang anŏ, ană biă, ană čô, kơnung djuai, plơi pla, ayŏng adơi ta pô. Anŭn kah ta thâo hơdip ñu dơ̆ng yơh. Lăm ta dŏ mơ̆ng rơnŭk đưm ơi yă đưm đă ta hlâo đưm sĕt mơ̆. Tơlơi hơdip ta, ta ka hmâo tơlơi đaŏ ôh, ka thâo krăn tơlơi đaŏ hiư̆m pă, hiư̆m pă. Ta ñum pai phŭn, ñum pai tŏng. Tơluh tơlơi yua pŏk. Blan 12. Ta pơdơi yơh. Plơi anai ñum pai plơi dih, plơi dih ñum pai plơi dih. Anŭn rơnŭk ta đưm dih. Pơ ta hmâo tơlơi đaŏ. Ta hmâo tơlơi đaŏ anai ta truh abih bang bruă jing hrơi Noel anai lĕ jing hrơi sinh nhật Ơi Adai. Ñu iâu Yêsu Giáng sinh. Yua anŭn tơlơi Giáng sinh anai yơh, ñu trŭn ƀơi lăn anai abih bang kơnung djuai mơnuih hơ̆k mơak. Tar ƀar hơ̆k mơak yua kơ ta hmâo mơnuih hơdip kơ phrâo laih. Mơ̆ng anŭn yơh ta jing mơnuih phrâo, mơnuih phrâo, tơlơi pơmĭn plih phrâo mơ̆n. Yua anŭn kơ tơlơi ră anai kơ tŭ yua kơ ta, tŭ yua ta hơdip lăn ala ta ƀuh Ơi Adai, tơm thŭn sô rơgao, ta ƀuh Ơi Adai wai lăng ta, ñu năng pral, tăp năng hmâo tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tăp năng tui ngă sang, tăp năng tloh blơi dêh, tăp năng lŏm ta, Ơi Adai brơi tơlơi mơyun anai yơh. Samơ̆ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, tŏ mơ̆ng thŭn phrâo dơ̆ng, blan phrâo thŭn phrâo. Tăp năng ñu plih hloh kơ anŭn dơ̆ng, hăng tơlơi hơ̆k mơak kơ ană ƀuôn sang čang jai hơdip lăn anai. Samơ̆ mơ̆ng anŭn yơh, ta lĕ ta ƀuh lŏm ta kơmơi kiăng tlaih čun, ană ƀuôn sang ta pơñen klă, thâo ƀuh pơkơjăp kơ tơlơi anai, ră anai, ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rŭng lu. Ih ƀuh laih thŭn 2023 hiư̆m pă tơlơi djai mơnuih. Tơlơi rŭng đuaĭ plơi ta čar dih, đuaĭ čar plơi rŭng čar anai. Mơ̆ng thŭn 2020, laih truh thŭn 2021, thŭn 2003 hlâo anai yơh, thŭn 2002 anai yơh. Ta ƀuh năm klâo thŭn anai. Ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi hrơi mông ôh đuaĭ hyu. Yua kơ pĭ kơpet mơnơ̆ng mă mơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Wơ̆t kơ tơlơi lŏn ala, wơ̆t kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn tơlơi anai lu mơnuih lĕ kơ ta kiăng đuaĭ čar arăng. Ta hơdip čar arăng ta, čar ta ta hmâo tơlơi pơdrŏng mơ̆n, thâo pui ƀơ̆ng. Anŭn tơlơi pơhiăp anŭn lĕ hiư̆m pă, tơlơi pơhiăp anŭn ñu thâo lăng kơ ñu pô đôč, ñu ƀu thâo lăng ôh kơ ană biă ñu ayŏng adơi ah. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai. Mơnuih ñu lar lĕ, lŏn ala ñu hŭt tui yơh, ƀrư̆ tui yơh. Tơdah ƀu hmâo amĭ, ƀu hmâo ama hiư̆m pă ană biă ta čơrơi tui. Ta mơak mơ̆. Ta hơdip lŏn ala anai. Ta hơdip brơi ană biă ta kiăng hlŭn arăng. Ta hmâo, ta kiăng ană biă ta pơdrŏng anai. Ta kiăng ană biă ta rơgơi anai, ta kiăng ană biă hơ̆k mơak anai. Anŭn ta čang. Ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ ƀă lĕ kơ ană ñu lĕ. Kiăng glŏm rui raih anai, tui hlơi arăng kiăng čăm, tui hlơi arăng kiăng ngă. Tui hlơi arăng ngă, tui arăng ngă msĕ asâo yơh. Anai ngă hlŭn arăng, mă bruă hlŭn arăng. Arăng čăm ƀing kuah tlam. Ta ƀu kiăng ôh. Yua anŭn ta pơmĭn, pô hlơi hmâo tơlơi pơmĭn. Ta ƀuh kơ tơlơi anai. Ta khăp kơ ană biă ta, ta khŏm triăng ngă hma. Yua čim prim mă tơkuih prŏ, yua duah kơ ala čim kan, laih dơ̆ng čem ană biă ta. anŭn lăng hơdip sa čô trách nhiệm kơ amĭ ama. Pơ đa lĕ ƀu thâo ôh, ană ai ană wơ̆t ñu ai ñu, tơdah ñu triăng lĕ ñu rơgơi, ñu pơdrŏng, tơdah ñu alah ñu, ñu rin ƀun ngă hlŭn arăng. Hiư̆m pă? Arăng thâo kơ ană, arăng thâo kơ ta, jing arăng thâo kơ ta mĕt wa. Ta yơh jing amĭ, jing ama ñu. Ană ta rin, ih mlâo mơ̆. Anŭn yơh, ană ih tlĕ dŏp, ih mlâo mơ̆. Arăng tuh kơ ih či. Hlơi anăn ama ñu, hlơi anăn amĭ ñu. Yua anŭn tơlơi anai ta tui duah tui sem abih bang bruă mơi mrô sa mơi kiăng kơñăm kơ tơlơi lŏn ala mĕt wa. Anai thâo laih Yuan ñu ngă ră anai. Mơi ri čĕñ čĕñ mơi ri kơ tơlơi Yuan. Hiư̆m pă lĕ. Ñu mŭt tơma hăng ană ƀôn sang ta. Ñu hmâo prăk ôh ñu brơi ih hơdrơi kăn sĭn ih lĕ luh ñu mơ̆n. Ñu brơi ih sar keo ih lĕ luh, luh ñu mơ̆n. Ƀu kiăng ñu brơi ih hrŏ trơm kơnăm ñu kơt lĕ. Ană ƀôn sang ta tui đơi. Kơpăk đơi yơh. Anŭn pơjeh Yuan hăng pơjeh ană ƀôn sang ta ñu phara. Ih thâo mơ̆ tơlơi phara. Tơlơi ñu pơtô ană ñu lĕ, tơlơi mơdĕč, tơlơi ƀlŏr. Ñu pơtô ană ñu. Anŭn ai ñu ƀing wơ̆t kâo, wơ̆t ih, ih thâo. Ih nao hơdip gơyut hăng Yuan ih thâo. Kâo pô kơ dŏ plơi pla dih anŭn ai ñu 70 thŭn kâo hmâo gơyut lu mơ̆ Yuan. Mơ̆ ƀiă. Anai ană ƀôn sang ră lu hloh kơ anŭn. Ih juăt hăng ama ñu tăm yơh, mơ̆ tơ ñu, ih nao kiăng nao tơña pơ ama ñu. Ama ñu tơpĕt hăng sang hiư̆m pă ñu pơtô ană ñu. Dah arăng ƀuh arăng rê. Arăng lĕ anăm tơƀuh kâo anŭn, ñu lĕ ƀuh. Anŭn nao ih tơña anăm pă ama, ñu lĕ ama kơ ƀuh ama kơ dŏ hyu laih, ƀuh yơh. Thậm chí ama đĭ hăng sang yơh tơ. Ñu thâo pơdăp ñu, đĭ sĕt đôč ñu. 6 thŭn, 7 thŭn, 5 thŭn đôč. Ñu thâo ƀlŏr mơ̆ng anŭn lĕ ama ñu pơtô mơ̆ng anŭn ñu thâo lĕč yơh. Pơ ană Jrai pê ta, ih thâo ană Jrai pê ta. Ih nao pơ hma, ană ih lĕ pơ hma. Ih dŏ sang, ană ih dŏ sang. Ană ih thâo pơdăp ôh či. Ih pơtô tơ mơ̆ ñu čŏ, dah dŏ kơdăp, dah ta dŏ kơlŏ kơdăp, lĕ ñu čŏ, ŏng anăm lĕ kâo dŏ sang. Hiư̆m pă, dah ƀuh rơtơña ñu ăt črâo pơ sang mơ̆. Ană Jrai, ană Êđê ta. Yua anŭn tơlơi mơdĕč kơ tơlơi pơjeh Yuan ñu anŭn yơh. Anŭn tơlơi chiến lược kơ bruă kơđi čar ƀu hmâo phara lĕ yơh. Ñu ngă mơneč kơ ta. Ñu mă lŏn ta, ñu sĭ lŏn ta, ñu lĕ ta sĭ. Ñu pơrai čăm piêng mă krư̆ ngă sat ta, ñu lĕ ta mơnuih sat. Ih ƀuh yơh. Ñu mơnuih hiam nanao yơh. Yua anŭn anai pơjeh Yuan pă ñu nao pă ñu dŏ arăng thâo či. Ƀu djơ̆ arăng thâo ôh. Samơ̆ arăng thâo hiư̆m pă, arăng brơi ñu kiăng ăn năn hơi kơ Yuan pia, kơ hiăp Yuan ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu plih ôh. Ră anai hlơi ană Jrai pê anai, lu ayŏng adơi arăng tơña đing hiư̆m pă ta anai, lu laih arăng anai ta ƀu dưi ngă kơ arăng ta. Anŭn mơi laĭ glaĭ abih bang mĕt wa. Pô phat kơđi ƀu djơ̆ ñu lăng kơ mơnuih lu ôh. Ƀu djơ̆ ñu lăng kơ prăk ôh. Ƀu djơ̆ ñu lăng kơ pôl djuai ôh, ñu lăng kơ hăng tơlơi geh gal, tơlơi sĭt kơ. Yua anŭn arăng tơ mă bruă, ta mơdah mă bruă hăng tơlơi ƀlŏr lĕ. Mơ̆ng hlâo ta hmâo tơ krŭ tơ kơ anai ta. Arăng suă sô lĕ ta yơh ta. Mơ̆ng arăng lĕ ih phrâo dih yơh arăng suă sô ih. Arăng yap tăt ih yơh. Yua kơ či dưi suă sô lĕ. Yua dah abih bang hlâo ñu kiăng suă sô lŏn ta čan tơngan lŏn ala tơpơngư ta pô lĕ ñu thông qua mơ̆ng luật quốc tế. Luật lŏn ala, luật lŏn ala anŭn thâo. Lu kơ ñu kiăng ngă, lu mơneč ñu kiăng prai, samơ̆ abih bang ñu huĭ kơ arăng đôč yơh. Riêng kơ ta pô ñu ƀu huĭ ôh mĕt wa. Gĭt ñu huĭ. Ană ƀôn sang ta ră anai dŏ ƀơi plă tơngan ñu laih. Ñu djai mơguah djai, djai tlam djai. Samơ̆ ră anai ñu djai lĕ ñu huĭ ñu soh. Ƀơi tơ ƀut čar hgum. Ƀut čar hgum anŭn lĕ arăng thâo kơñăm abih bang bruă mơnuih khŏm hmâo tơlơi geh gal. Yua anŭn hrơi anai lĕ mơi ruă ruê, kiăng truh hrơi Noel, kơ tơlơi mrŏk prăp met, kơ tơlơi ih ƀuh laih, kơ tơlơi apui anai, laih dơ̆ng lu hơdră hmâo ý nghĩa ñu, tơlơi hơdră prăp met kơ hrơi Noel, jing Khua Yang Yêsu trŭn rai. Anŭn ƀu djơ̆ riêng kơ čar Thái, ƀu djơ̆ riêng kơ čar Mi, tar ƀar lŏn ala čar ƀơi hmâo tơlơi đaŏ, čar anŭn prăp met yơh. Anŭn mông anai mơi kơkuh bơni abih bang mĕt wa, ană tring ƀôn sang hăng khăp ing kơ mơi mơđung tơlơi yơt lĕ, tơlơi čun ƀiă kơ tơlơi dêh, mơ̆ng anai pơanăp brơi ană ƀôn sang thâo pơñen, ƀuh klă hăng tơlơi Jrai New Free grăp hrơi mông. Sĭt nik tơlơi phrâo anai lĕ, lu mơ̆ tơlơi kơƀah, ñu ƀu hmâo mă lŏng thông tin lu đôč ôh. Rơkâo khăp pap abih bang mĕt wa ƀôn sang. Rơkâo Ơi Adai dŏ ƀĭt abih bang ta ih prăp met kơ hrơi Noel mơ̆ng anai pơanăp. Laih dơ̆ng djăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Wơ̆t ană čô, ñrăng pral, ană dăm, hŏk mơak, ană dăm dra, thâo hyu čŏ ngui. Hmâo lŏm ta đuaĭ hyu plơi tring dih plơi anai, brơi hăng tơlơi mơak. Thŭn phrâo čang čai tơdip mlam ƀă. Yua anŭn mông anai mơi bơni, ta ƀă anih ƀă plơi ih sem lăng. Bơni biă mă.